үскәндәрем, әкият китабына рәхим итегез. Бүгенге һөйләшүҙе йомаҡ ҡойоуҙан башлайыҡ. Үҙе шардай, тәме балдай, эсе ҡандай. Нимә була? Йә әйтегеҙ әле. Әфлисун! Сөгөлдөр! Арбуз! Ой, зирәктәр! Йәгеҙ әле, үҫкәндәрем минең. Данил, Русалина, Шәүрә, Руслан, килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ. Йә, матур иттереп ултырығыҙ әле уңайлы итеп. Әкиәт ҡарбуз тураһындамы, Ләйсән апай? Эйе, тик тәүҙә беҙ һеҙҙең менән ҡарбуз тураһында һөйләшеп алайыҡ әле. Дуҫтарым, һеҙ ҡарбуз яратаһығыҙмы? Эйе! Кемене яратмаһын? Ул шундай тәмле, баллы ғына. Ҡарбуз емеше бигерәк татлы шул. Етмәһә, ул башҡа йәшелсә емештәр кеүек йыл әйләнәһенә һатылмай. Бары тик йәйҙең һуңында, йә көҙөн генә була ла, юғала. Ҡарбуз ҡайҙа үҫә, һеҙ беләһегеҙме? Ағаста түгел, ерҙә инде. Һай, шаянҡайҙарым минең. Ҡарбуздың тыуған ере булып, Көньяҡ Африка һанала. Мысырҙа уны тәү башлап баҡса үҫемлеге булараҡ үҫтерә башлағандар. Хәҙер инде ҡарбуз беҙҙең яҡтарҙа ла үҫә. Йәй йылы килһә, ҡарбуз ишелеп уңа. Әсәйем ҡарбузды файҙалы ти. Әсәйең хаҡлы, Руслан. Ҡарбуз ҡанды яҡшырта, температураны төшөрә. Ҡарбузда калорийҙар аҙ. Шуға ул һимертмәй ҙә. Ҡарбуз ниңә беҙҙең баҡсала үҫмәй икән? Ҡыяр кеүек өҙөр ҙә ашар инем. Вәт дөрөҫ сағыштырҙың, Данил. Ысынлап та ҡыяр да, ҡарбуз да 92%, тимәк, тулыһынса тиерлек һыуҙан тора. Тик улар бер-береһенән тәмдәре менән генә айырылалар. Вәт ҡыҙыҡ, беҙҙең яҡтың арбузы ҡыяр булып сыға икән. Тик саҡ ҡына бәләкәсерәк. Эй, шаянһығыҙ да инде үҙегеҙ. Йә, дуҫтарым, әкиәткә күсәйекме инде? Эйе! Әкиәт тыңлағыла, ҡарбуз ашағыла килә. Шулаймы? Ярар, әкиәте лә, ҡарбузы ла булыр. Борон заманда бер ҙур ҡала ситендә йәшәгән ди бер егет менән уның ҡарт ҡына әсәһе. Балар бик фәҡирлектә йәшәгәндәр икән. Әсәһе өйҙә тамаҡ ҡараған бит инде, егет көндәр буйы хәйер һорашып, бына ошолай көн күргәндәр ти. Бер көндө егет хәйер һорашып йөрөй торғас, бер батша һарайына барып кергән. Егетте батша ҡыҙы күреп ҡала ла, нимә эшләп шундай баһадир егет була тороп, хәйер һорашып йөрөйһөң ул? Әйҙә мин һиңә эш бирәм, ризаһыңмы? Тип һораған. Егет риза тип яуап биргән бит инде. Һин бына ошо каравандың башлығы булып йөрө. Әгәр әйбәт кенә эшләһәң, һиңә кейәүгә лә сығырмын әле тип вәғәҙә иткән был батша ҡыҙы. Егет бик уңышлы ғына эшләп алып киткән. Бына шулай бер көндө сәхрә буйлап китеп баралар икән, эсер һыуҙары бөтөп киткән ти. Яҡын тирәлә һыу юҡ, аптырағандар нишләргә? Дөйәләргә һыу эсергә кәрәк бит инде. Шунан һыу эҙләп йөрөй торғас, бер соҡор янына килеп туҡтағандар. Егет үрелеп ҡараһа, соҡорҙың төбөндә генә һыу ялтырап ята ти. Йә, кем һыу артынан соҡорҙың төбөнә төшә? Әйҙәгеҙ шыбаға тотошайыҡ тигәндәр. Бөтәһе лә йылышҡандар бит инде, шыбаға тота башлағандар. Шыбаға тотоу нисек була ул? Ғәҙәттә шыбаға тотоп, уйында кем көтөүсе була, шуны билдәләгәндәр. Бер таяҡ алғандар да, һәм һәр кем ҡулы менән шул таяҡҡа тотонған бит инде. Кемдең ҡулы өҫтә була, шул көтөүсе. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әле беҙ ҙә һеҙҙең менән шыбаға тотоп ҡарайыҡ. Бына таяҡ урынына минең ошо тылсымлы ҡул сатырым булһын. Үҙем башлайым, бына мин иң аҫтан тоттом. Йәле, Руслан, һин тот икенсе булып. Икенсе Руслан, Данил әйҙә. Данил, бер-берегеҙгә шулай тығыҙ ғына ҡуйығыҙ ҡулдарығыҙҙы. Шәүрә, йәгеҙ йә. Шәүрә, Русалина әйҙә. Русалина тотто. Шунан мин тотам. Артабан Руслан, Данил, Шәүрә, Русалина әйҙә. Бер-бер атлы шулай ҡуябыҙ. Тағын мин. Ана шулай. Кем? Шәүрә. Беҙ әгәр баҫтырыш уйнаһаҡ, Шәүрә беҙҙең көтөүсе булыр ине. Шулай бит?
шыбаға тоту буенса, егет куyu төбенә төшәргә тиеш булган бит инде. Егет куyu төбенә төшеп кара. Астта бер ишек бар икән ди. Бу егет нисек етте шулай һәрмәнеп барып, теге ишекте асып ебәрһә, истә картайып беткән ике кыз утыра икән ди. Әргәләрендә кылыс тотып, бер карт басып тора икән ди. Булар тату гына сәлам биришкәндәр. Шуннан күрешкәс, егет үзенә һыу кәрәклеген әйткән бит инде. Карт булай дигән: "Мин һиңә һыу бирермен, тик бер шартым бар." "Әйт шартыңды" дигән егет. Шуннан карт булай дип һүз башлаган: "Бына минең ике кызым бар. 40 ел инде улар бер-береһе менән мин матурда юк, мин матуррак дип һугышалар. Береһенең исеме Айһылыу, ул Айгыды. Ә икенчесенең Көнһылыу, ул Ергыды. Береһе иткиткес һылыу, матур икән ди. Ә икенчесе кирехенсә кутырлы әрмәнде кебек култыс кыз икән ди. Бuna ошо бәхәсте сисеш. Әгәр әйтә алһаң, һиңә һыу бирәм. Ә инде дөрес җавап бирә алмаһаң, һинең башыңды уң якка, ә кәүдәңде һул якка сабып үдәм" дигән карт. Егет уйлап торганда, "Янең кемде һөйһә, шул матур" дип җавап биргән. Буны ишеткәс, карт куанып киткән. "Һай, егет, рәхмәт инде. Ысынлап та, янең кемде һөйһә, шул матур шул. Бына ошо кызымды кутырлы әрмәнде күк быжыр гына булһа ла, үзем бик нык яратам" дип илап ебәргән карт. "Бuna һиңә 4 йомро шар. Сык та береһен аша, артыңа карама. Бuna шуннан һуң һау булыр" дигән карт. Егет ер үтенә сыккас, бер шарды ашап карай. Шар кар, бул һымак һавык икән ди. Шуңа күрә лә уга кар бул дип исем кушканнар. Ә исендәге орлыгын алып, ергә сәсеп, буна ашлай итеп карбуз дип аталган емеш үстерә башлагандар. Буна шул көндәрдән алып бездә карбуз үстерә башлагандар икән. Егеттең даны тиз арада тирә-якты урап сыккан бит инде. Теге батша кызы был егеткә кияүгә сыккан, матур итеп той үткәргәндәр. Әле булһа улар бик матур, тату итеп тормыш көтәләр икән. Буна шулай үткәндәрем. Әкият тамам. Һезгә охшанымы? Әйе! Йылгыр, зирәк булып сыкты егетебез. Бер дә аптырап торманы. Карттың һораударына җавап та тапты, һаулы ла булды, карванды ла коткарды. Карбуз та үстерә башланы. Шулай шул, кулың да байлык, белемең дә байлык. Тик үзеңә ялкауланмаска гына кирәк. Ана бит, ябай, ярлы егеттән батша кияү булып китте хатта. Борынгылар әйткәндәй, эш һөйгәнде ил һөйгән шул. Ләйсән апай, борынгылар вагада иман дигәннәр. Төртмә телдәрде. Әйткәс, үҙемдә торам инде. Хәзер буна үземдең серле кул сатырымды алам да карбуз! Я, достарым, һыйланыгыз инде. Татлымы карбуз? Тәмле. Достарым, һезгә лә бүгенге әкиятем охшагандыр дип уйлыйм. Күңелегез көр, эшләрегез һәр вакыт уң булһын. Очрашканга тиклем.